Just because of say I no dey wear Gucci, I no dey wear Versace, e no mean say I no get am o. No be say I no fit go club go pop Dorime o, or buy casket. See, I just no wan show myself. As you see me like this, I be simple guy by nature. I no dey like to show myself anywhere I dey go. You dey hear me? Yeah. Oga, you no go close mouth. Which one be say you no wan show yourself, say you get Versace. You no wan go pop, you dey do do, you dey do do. You no wan show yourself. You get money? Shh. Take time. Person like you get money. When people dey talk wey dey get money, you go still come ask you. You go come and come dey talk, you get money. No go do now, make dem help your life, make people sponsor you small. You tell them say you no want, you no want. But e be like say you wan collect. Person like, you know, that shit wey you do, you no be doing, but you want do like that. Come on, shit, make person. You can be prosecuted for that. It is what it is. It is what it is. God have mercy upon us.